Bale, Gary Farron hir yn chwilio am gyflymdra Leon Jean. Jean sydd wedi newid safle nawr gyda Liam Thomas. Jean yn rhedeg yn uniongyrchol cyfle I groesi ar draws gol. Pwy sydd yn o'i Lido Afan? Christian James! O, dyna chi gol gan Christian James! 20 munud yn union wedi chwarae yma ar Stadiwm Marstons. Dyna chi ergyd a dyna chi gol i'r tîm cartre. Y gwaith creu I gyd gan Leon Jean lawr yr asgell dde. Yn curo'r amddiffynwyr, yn tynnu'r bêl nôl. Wel, welwch chi ddim gweith foli y tymor hwn gan Christian James. O, chwarae da er mwyn troi yr amddiffyn. Hanford. Patrymau pert gan Lido Afan yng nghanol cam y rycet ar rediad. Tackle dda arno fe gan Fowler. Paul Fowler yn grif yng nghanol cam. A bas fach ddeallus at Palmer ymlaen at Jack Christopher. Dyna welliant gan yr hen air. Y McDonald o'i fan ed. Yma McDonald. Hanner cyfle! O'r bediad ardderchog gan Craig Morris yn y gol. Hanner awr wedi chwarae Caerfyrddin un I ddim ar ei holi. Hanner cyfle fan hyn I Corey Thomas! O, gol bert gan Corey Thomas. Ymyl y cwd Cosby, y cyffyrddiad cynta yn wych ac yn ei chrymanu ddi heibio Craig Morris yn y gol. A mae Caerfyrddin wedi dod â sgôr yn gyfartal. Tafliad hir gan Thomas. Y pennau mynd I fyny ac mae'r bêl yn torri I gefn y rhwyd. A dwi'n meddwl naeth ai Andy Hill neu Tim Hicks sydd ar cyffyrddiad ola. Ond beth bynnag mae'r tîm cartre ar y blaen. 5 munud cyn yr hanner, Lido Afan 2, Caerfyrddin 1. Leon Jean, llawn tryciau. Y chwaraewr cyn broffesiynol. Dyma fe'n croesi. Palmer yn clirio. Christian James. A dyma Hill, cyfle Hill am y trydedd! Camgymeriad yn amddiffyn Caerfyrddin yn agor fel y môr coch ac Andy Hill a'r cyffyrddiad mwyaf syml. Liam Thomas a Dan Thomas a Liam Thomas yn mynd i'r llawr ymyl y cwrt Cosby. A chyfle gwych I Lido Afan I ymestyn I mantais. Cyfle gwych I Leon Jean I ychwanegu'r mantais ac mae'n gwneud hynny I 5 gol o'r tymor ac mae'n bedr I un yma ar Stadiwm Marstons. Liam Thomas, Thomas I mewn fan hyn, Liam Thomas a chyfle gwych fan hyn i'r eilydd, mae'r eilydd yn mynd i'r llawr ac mae'n gic o'r smotyn penderfyniad hawdd, Shane Williams yn cael ei faglu. Hill, yr arbenigwr o'r smotyn ac yn sgorio'r 5 yn greulon ar Gaerfyrddin. Lido Afan 5, Caerfyrddin 1. And the super